मुझे मी फाजिल खुरमजरी अगी मी मोरांगथेम बिसांत सिंगा अगी लेफमना सुनाई मुगोटपुटगिनी अदुगा ngasi asi yamna nungai ba ko makak akoi no Lakhimpur da Assam state 19 Assam state thangka championship participate over ai under da leiba academy hum sano participate over charu sanaroi tara hum doina sanaba chalu matamda gold medal taret aduga ataina silver medal sanado amakati laibak thibagi medal amta lawa khidre adu matung tarakpada maka susoi soidna lorokne habsi ai asa thamjari enana hariba sanaroi sing kuring maksi Haji hendak panggung kita Assam State 19 Assam State level sida gold medal lerko sanaroi kuting mak sanaroi tayo rasi makoi si national kita makta selection order lerba makoi selection order bani aduna akoi gi national sakada ba sanaroi singasi maruina mention tau jage mayam da han bada SRS singa mausa sakku go SRS singa maasi national salagarabni adegi Pasanjit masu maruina ina panning madi kogi Pasanjit amadi Sonia ka cha mangdalo Sonia makoi ni si Khelo India gi hoina weight category ni makoi ni si national kari ko ba medal ko target makoi ni Khelo India gi damakta qualify ho gara bani makoi ni gi Russia du galona na kogi Archana su gold medal Jessica aduga Sweetie gold medal aduga Sikai Nandi silver medal Surmila silver medal Dia silver medal aduga Anushka Manjushri makoi silver medal lawak na jamna fajana di mai pagla kare dubu matung tarakpada hena fajana onaraga mayam gi support loina sanaroi singi puning jaw baga loina puning chang jaw na hona duna angam ba thak hona duna matung tarakpada hena medal pro ngam bagi asadu thamjaba ga loina matung hena mai pa ko jaga habji na ba thamjara ma ka hi thank you Mayam slogan matian dang mayam puna law bina siko okay slogan mayam na yai pare ale dum law biro ada thangta ye kana to ko okay ai law kanam law yo su law bina siko mayam puna law Assam thangtana Assam thangtana Assam thangtana Assam thangtana Assam thangtana Assam thangtana Istanbul thangtana Istanbul thangtana Istanbul thangtana Kaptan Budhantana Kaptan Budhantana Kaptan Budhantana Kaptan Budhantana Kaptan Budhantana Kaptan Budhantana Budhantana